A B C D Shero thana answer je tabuk display nugui tongmani manai changkulu na to joto borok no sinio eba khe joto borok no saimano haidiba tini ang tangi bini video snamka eba khe tangi bini video no snamnani nangkha male senglai thani salkija sikang rogo bono kereng lama rogo himbai berai tongmani rok nugo haide seng tini tangi bini video snamka male seng asuk din bono nugo tini haijorao hingke bono tesha kahambo eba khe kahambo kipilnani phaimani bukhak digi phai tongmani nukha tamni himale seng agi rogo hingke bono kabangma jaga nugo lama haino kirina bo simon leya lasina bo simon leya haino khairok mai singsa buni para eba khe buni area wo thang risa bui haino lama guruk tongmani romang sin nugui tongmani pheba tabuk hingke taku khoroksa khairok ma ganang eba khe hamjak mung ganang ni bagai bini naikol mung ni bisingte soi brand no sobaidani bukhak phai tongmani singnuka o video no nubui singbala khena tongthogo tamni male singlai thanai video rogo bu sinambai rekha kabang ma sakham nong rogo klangai naire man khan ke bela khena chanai ni rok singlai thanai video rogo bu sinamai tongo darok o video no ge khenge description no link jak tonga jaga habai nai mano bini sai tongmung bai tini tahu khoroksa borong ni sai tongmung bai tini sini manai changlo no sing kaham nongnani bukhago thangai tongo awani bage singge bela khena khusi tongthogo obai khena sini tipra sorok tebo kusoko kathun tebo sini jakthun obo haikeno choba laimani bisingte borok bahake palon khlaiya bahake klangkai mle borok ekdin salja borok naitok laikha eba ke sorogo malai rekha sorogo malai mani porebo himui tongmani malai tongmani porebo borok koi agonei kogrok sawi agonei bike kairwino borongni jeta toni mani room bo klangai thanga thangmani yagulo borok thangno palon khaimai keno yas korona oi tuguri oi mosuri oi mai tei chari oi mosuk jora din kolongma kaham krang toni oino tini sini manai changkulu kaham lama oi eba khe kaham soi jora o sopainani degi phai tongmani sungnuka obno tei norok tam comment khlainai eba khe tam sanai kisa comment no kaham comment khlaileti hambai jotona no